Ayo mas, kenapa? Ya, mau terapi ya? Udah mas ini di telinganya taruh sini mas, biar lebih dekat sama suara-suara terapinya itu mas. Ya ya, itu kan ini mulai suaranya mulai dengar mas. Mas, udah selesai. Udah selesai mas. Oh ya. Ya, itu rumahnya, Mas. Iya, ini tak kita lagi ya mas ya. Kocok dulu ya mas ya. Lah, ini sudah agak coklat mas. Ini ramuannya mas. Oh, Coba ya mas. iya. Segar ya. Wow, wah badan saya jadi segar mas. Gimana rasanya mas? Ini mas. Wah, ini mantep, Mas. Makan mas. Mantap. Ini seandainya, Mas, Iya. kalau minumnya langsung dicocok. Dari sumbernya gimana mas? Bisa, Mas. Kalau minum bisa mas, malah jadi bahaya. Ini kan ini yang baik, ini yang jahat. Ini kalau bersatu gini bahaya mas, sangat bahaya sekali. Malah masnya malah nggak jadi sembuh, malah tambah sakit mas. Astagfirullah. Dulunya masnya cuma panas, malah nanti jadinya stroke. Bahaya sekali. Ini kan lebih enaknya kan pakainya ini mas. Nah ini nunggu paling Nunggu sehari paling penuh mas.